Entonces, language explorers, vamos a ver los temporadas tiempo. Seasons and time. Seasons and time. So, día, day. Muy bien, day. Noche, night. Mañana, the morning. Oh, mañana. Afternoon. So, entonces, tarde y noche. So, tarde en la tarde, and noche, evening. Well, you could say tarde is both, in the evening. And noche, oh, here's noche, aquí tienes, noche, aquí, noche, night, yeah. Afternoon / evening, tarde, yeah. Spring, primavera. Spring, summer, verano. Entonces, otoño, pero en Estados Unidos, generalmente es fall. The leaves fall. And autumn en Reino Unido, but otoño también. Otoño. Con enya. Muy bien. And winter, invierno. Winter. Muy bien. Minuto, minute. E hora, hour. Minuto and hora, hour. Cada hora, cada minuto. Every minute, every hour. Cada. Every minute, every hour. Muy bien. So, once a week, just once a week. Una vez a la semana. Dos veces a la semana. Tres veces a la semana. 2, 3, 4 veces a la semana. 4 times a week. 4 veces a la semana. Muy bien. Entonces, every day, cada día. Every day. Lunes, or Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Cada día. And every other day. So Monday, Wednesday, Friday. Or Tuesday, Thursday, Sunday. Or Tuesday, Thursday, Saturday. So cada 2 días. Every other day. Yeah, cada 2 días. Muy bien. And hourly. Every hour. Cada hora. Hourly. Or we could also say horarios and diarios. Hourly, daily, weekly, monthly. Cada día, cada hora, cada semana, cada mes. Hourly, daily, weekly. Horarios, diarios, semanales, mensuales. Monthly, hourly, daily, weekly. And siempre, always. Siempre. Usually, mente, because in Espanol, mente is ly. Usualmente. Often, a veces, or a menudo. And sometimes a veces. Sometimes. A veces estoy aquí. A veces estoy ahí. A menudo estoy en Escocia. And never. Nunca. Never.
Nunca. Never. Estoy nunca allí. Estoy nunca allí. Muy bien. So, day, night, morning, afternoon, evening, spring, summer, fall, autumn, winter, minute, hour, once a week, twice a week, 3 times a week, 4 times a week, every day, every other day, cada 2 días, hourly, daily, weekly, monthly, always, siempre, usually, usualmente, often, a menudo, sometimes, a veces, nunca, never. How cool is that, Language Explorers? Let's keep exploring. So, puedes seguirme en YouTube, Facebook and Telegram, and también puedes encontrarme en Udemy para más clases de inglés para ti. Vamos a continuar explorar.